Prenez place, je vais vous raconter Le roi Triton, la lune et la petite sirène de Sophie Mullenheim, illustrée par Gwendal Blondel. La lune a disparu. La nuit est tombée et la lune ne s'est pas montrée. Dans le petit royaume de l'océan, c'est la panique. Sans la lune, la mer ne monte plus ni ne descend, constate le vieux goéland. C'est extrêmement gênant. On l'a peut-être kidnappée, s'inquiète la crevette. Tout le monde frissonne à cette idée. On préfère ne pas y penser. Mais le lendemain, un poisson trouve un message roulé dans une bouteille. La lune est ma prisonnière. J'ai maintenant le royaume le plus lumineux de tout l'océan. Si vous voulez revoir la lune, apportez-moi plus de lumière. Signé le roi Triton. Le roi est un vantard, dit Coraline, la petite sirène. Il aime qu'on parle de lui. C'est réussi. Coraline est chargée de donner au roi ce qu'il demande. Une huître vient alors la trouver. « Je peux remplacer la lune, dit-elle pour se présenter. Ma perle de nacre étincelle. » Coraline est enchantée. Elle attrape l'huître et nage jusqu'au royaume de Triton. La lune est bien là. Elle éclaire le fond de l'océan. « Cher roi Triton, voici qui brille plus que la lune, dit la petite sirène en ouvrant l'huître. Une grosse perle est posée sur un lit de nacre. Elle scintille de 1000 feux. Le roi Triton sourit. C'est joli et plus gai que la lune qui boude depuis son arrivée. Mais lorsque le roi place la lune à côté de l'huître, elle est 100 fois plus brillante. « Ton huître ne fait pas le poids, » déclare-t-il très sûr de lui. Coraline est très ennuyée. Elle cherche une nouvelle idée, lorsqu'un banc de sardines s'approche d'elle en souriant. « Nous pouvons remplacer la lune, disent-elles. Nos écailles scintillent lorsque nous bougeons. » Coraline est ravie. Suivie par une ribambelle de sardines, elle arrive chez le roi Triton. La lune est toujours là, un peu plus petite que la veille. On dirait que quelqu'un en a croqué un morceau. « Cher roi Triton, voici qui brille plus que la lune, dit Coraline. Aussitôt, les petites sardines s'agitent dans tous les sens. Leurs écailles lancent des éclairs lumineux. Le roi applaudit. Ces petits poissons sont beaucoup plus rigolos que la lune. Mais bien vite, il se rend à l'évidence. Ils n'éclairent pas autant qu'elle. « Pas assez lumineux pour moi, dit-il intraitable. Coraline est très embarrassée. Plusieurs fois, elle revient chez Triton sans succès. La queue lumineuse de la lamproie brille trop faiblement, l'étoile de mer n'éclaire rien du tout, et même l'anguille électrique ne produit pas assez de lumière. La petite sirène ne sait plus quoi faire. « Je peux remplacer la lune ?» propose alors un minuscule plancton phosphorescent. Coraline rit en le découvrant si petit. « Mais tu luis beaucoup trop faiblement, dit-elle. »« Peut-être, admet le plancton, mais je voudrais tenter ma chance. » Après tout, pourquoi pas? Coraline saisit le petit plancton et se rend chez le roi Triton. « Cher roi Triton, dit-elle, voici qui brille plus que la lune. » Depuis le début, la lune n'a cessé de diminuer. Triton, qui ne la connaît pas bien, s'en agace. « Quelle mauvaise tête, pense-t-il. » Aujourd'hui, en effet, la lune ne forme plus qu'un mince croissant. Elle brille maintenant si faiblement que le plancton semble beaucoup plus brillant. « Parfait !» s'exclame le roi. « Avec ce plancton, je vais faire des jaloux. Je te rends la lune sur le champ. » Quelques instants plus tard, la lune brille de nouveau dans le ciel. Elle éclaire peu, mais bientôt, elle recommencera à grossir. Quant au roi Triton, il ne fit aucun jaloux. En revanche, tout le monde se moqua bien de lui. Si vous souhaitez me soutenir, n'hésitez pas à aller sur ma page Tipeee, l'Imaginarium de Caroline, pour que je puisse compléter ma bibliothèque et me fournir un meilleur matériel afin que le son soit encore meilleur. Merci à tous de m'écouter.